Panie, Szanowni Państwo, stoimy na miejscu odpocznienia wielkiego wieszcza polskiego ziemi śląskiej Jana Kubisza. Był to pedagog o niezwykle postępowych poglądach, a jednak mocno stojący na fundamencie chrześcijańskiej wiary. Nie jesteśmy tu dziś, by zachwycać się człowiekiem, lecz jesteśmy tutaj, by pochwycić i trzymać dziedzictwo jego wiary, jego twórczości, które nam przekazuje ten wielki wieszcz ziemi naszej. I w jego twórczości znaczne miejsca zajmują postacie biblijne, z nich na pewno przede wszystkim Jezus Chrystus, ale także starotestamentowy Jakub. O nim pisze, z niego przyjmuje inspirację do przekazywania duchowego dobra następnemu pokoleniu. W Nowym Testamencie, w liście do Hebrajczyków, jest wspomniany ten Jakub. Tam czytamy w tym spisie wielkich postaci starotestamentowych, ludzi wiary. Tam czytamy o Jakubie tak. Przez wiarę pobłogosławił umierający Jakub każdego z synów Józefa. Także Jan Kubisz, kiedy był u celu swojego życia, to błogosławił swoich synów, swoje dzieci, a nie tylko swoją rodzinę. Przez dzieło, przez twórczość, którą pozostawił, jest błogosławieństwem dla nas wszystkich do dnia dzisiejszego. Nie ma go tutaj wśród żyjących, ale jego poselstwo brzmi do dzisiejszego dnia. On mówi do nas i dziś. Dziękujemy Panu Bogu za to błogosławieństwo, które nam przekazuje i zachęca nas, żebyśmy naszej młodej generacji również przekazali to, co trwałe, co może być fundamentem dla ich życia, dla nadziei, dla pracy, która ma sens. Więc dlatego chcemy się tutaj na tym miejscu pomodlić i podziękować Panu Bogu za tego wielkiego człowieka. O Boże Wszechmogący, dziękujemy Ci z głębi serca za wspaniałego męża, któregoś powołał do swojej służby wśród młodzieży. On ją pokochał, służył jej, przygotowywał ją do życia. Więc prosimy o młodzież dzisiejszą, byś jej dał dobrych pedagogów. Dziękujemy Ci za tych, których powołałeś. Wspieraj swoim duchem, błogosław ich i daj, żeby generacja młoda i te starsze generacje, żebyśmy wszyscy razem mogli harmonijnie być prowadzeni Twoim duchem, wzrastać w miłości, wierze i nadziei. Tobie bądź chwała i cześć teraz i na wieki wieków. Zajdziesz piękniejszego.
Dziękuję.